kit enn like. Pa kone kouma dir sa. Mo espere zot bien. Mo espere zot bien. Zot pou gagn riye. Mo fini dir zot. Sorry pou mo aksan. E non, yeah. Zordi, kouma zot kapav gete, from the title, mo pou mix enn tipe, sorry. Mo pou reponn some of your question ki zot fer mwa dan Instagram. Si zot pa follow mwa laba, al aster, mo pou met mo nom isi. E follow mwa. E non, yeah, nou koumanse. Mo pe gagn enn tipe per. Per? Per? Wi, anyway. Kifer pena mo mama isi, pena personn avek mwa. Kifer mo ti abitie, like, koz avek kikenn an kreol. Koumsa, me aster mo pe koz kreol avek enn kamera. E li enn tipe awkward, like, the situation. So, enn tipe, mo pe gagn enn tipe per. Pa pran li sa avek mwa, mo kone mo aksan mari bom, me it's alright. It's alright. I'm gonna try my best. Anyway, yeah. Anyway, let's start now. Poof. So, mo'nn ekrir some of the question in this paper. Tann, mo kapav dir an kreol. Mo'nn ekrir zot kestion dan sa papie la. So, the first question is your dream vacation, which is in Creole, kouma dir sa? Kot to pou kontan ale, your dream, how you say dream, your, anyway, your dream vacation, bah, it's alright, I can get it. Alor, mo pena enn, like, in specific, me mo anvi al enn tipe, like, travel the world. So, it's gonna be, like, my dream vacation. Fer, like, travel around the world. So, wi. Me, wi, sa mem. Kestion. Kifer to'nn koumans YouTube? Mo'nn koumanse kifer mo enn tifi bien timid. E apre, mo pa, like, so confident. Akoz sa, mo'nn dir, to kone ki zafer, mo krwar sa koumans enn YouTube channel, a proper YouTube channel, kapav, like, ed mwa to improve myself with the languages, like, in Creole for now. Kifer mo pe koz angle e angle osi. E wi, akoz sa mo'nn koumanse. Apre, wi, mo anvi, like, be more confident with myself. E non, yeah, akoz sa mo'nn koumanse. Kifer mo bien timid. Mo kone pa pe trouv, like, zot pa pe trouve kifer, I mean, mo pe koz avek enn kamera, li pa sa fasil la, me mo pena, like, boukou dimoun devan mwa. Me mo kone, apre sa video la, boukou dimoun pou get sa. Me mo kone, aster mo pe koz avek enn kamera, e li pli fasil pou mwa pou koze. Me si zot met mwa boukou dimoun devan, mo pa pou koze, wi. Mo pou koze, me mo pou pran mo letan. So, wi. Sa mem. Sa mem. Akoz sa mo'nn koumanse. Like, mo anvi be more confident with myself. Like, yeah, sa mem. Akoz sa. Pena boukou rezon. Apre, mo kontan, like, share mo stuff, like, ki mo kone, mo kontan share sa. Si zot kone bann zafer, mo kontan zot share sa avek mwa. Like, literally, like, improve yourself every single day. Kouma dir sa? Improve yourself every single day. Pa kone, dir mwa in the comment down below, guys, kifer. Mo pa kone kouma dir. Wi, mo kapav kone, me mo bizin panse boukou. Sa se problem la. Anyway, mo ti anvi kone komie dimoun, like, from Mauritius, zot get mo video. So, Comment down below with the hashtag Mauritius. Mo anvi kone. Favorite movie? So, my favorite movie, my favorite movie, my favorite movie, Harry Potter for sure. I don't know if you guys can see, but I literally love Harry Potter. Literally. I grew up with that, so, kifer sa video la, li ti bizin an kreol. Mo pa kone kifer mo pe koz an angle. Hi, Diksha. Diksha so question, ha. Si zot pa kone ki Diksha Sanara pou, non, ki Diksha li pou mwa, is one of my close, close friend. E pou Nwel, ki mo pou fer? Mo espere mo pou retourn Itali. Mo espere kifer mo zis kontan latmosfer. Kouma dir an kreol, latmosfer. I think you get it. Wi, li bien zoli, like, fer Nwel dan Itali. Mo ti anvi seye al, like, Moris, li ti, pa kone, mo espere mo pou ena, like, enough money, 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 money pou ale. Me, wi, mo espere bien, fingers crossed. And now, yeah. Next question. How many times have you been in Mauritius? Let me count. Like, quite a lot. Like, not quite a lot, but yeah. So, kan mo ti tipti, mo ti ena 2 an, 5, kan mo ti ena 6, 10, 12, si mo pa tronpe, kifer wi, mo rapel, Tinkwini ti marye, wi, 14, apre 14, mo ti pe al tou lane, so 15, 16, 17 and 18. Apre, kan mo'nn move isi dan Angleter, mo'nn arete e mo'nn al zis enn kout. So, 11. What's your favorite Mauritian dish? Ayo, sa question la, like, boukou dimoun dimann mwa. Mo pa kapav reponn, like, pena enn spesifik ki mo kontan, mo kontan, mo kontan, like, kontan manz tou, like, the Mauritian food is so good. Mari bon, mari, mari bon. Me wi, like, si mo bizin, mo pa kapav. Ena tro boukou zafer extra bon. Like, diri frir. Bol ranverse. Oh my God, bol ranverse. Dal pouri. Oh, fuck. Sorry. I can't swear. I don't know why I'm swearing. Kouma to aprann italien? Mo ti krwar, like, kifer mo dir, like, boukou fwa, mo konn koz italien kifer mo'nn ne dan Itali e mo'nn grow up dan Itali. Akoz sa mo konn koz bien e vit. Ki to'nn aste dernie fwa, like, dernie fwa, recently, kouma dir dernie fwa? Dernie fwa, like, the last thing ki mo'nn aste, si mo bizin dir laverite, sa boutey delo la. Me si zot pe, like, anvi kone, like, makeup, all this stuff, mo'nn aste, mo pa kone si zot kone, like, the new palette, Reload, by Makeup Revolution. Mo pou met the picture isi, koumsa zot kone ki zafer mo pe dir. Mo'nn aste sa kifer mo pe retourn Itali, e mo'nn aste sa pou my best friend, kifer li pa met makiyaz ditou li, e li ti anvi koumanse, e mo'nn panse ki, like, kifer, mo pa kone si zot pe trouve, sa palette la, li ena boukou, like, nude stuff, e koumsa li kapav seye, seye, seye toulezour, pou a natural look. Samem. Ser ou to ena frer? Wi, mo ena zis enn frer. Li pli tipti ki mwa. Mo kone zot pa pe dimann mwa, zot dimann mwa si mo ena enn frer, enn ser, me mo dir, li pli tipti ki mwa e so nom, I mean, li apel Abhishek. Abhishek Divesh, Abhishek Divesh. Li ena de nom. From in Mauritius, like, kot Moris, Moris, si mo pa tronpe, question la is. Alor, nou ena lakaz Rose Belle, me laplipar mo res Lescalier, kifer tou mo fami parti mo papa res laba. E apre mo, like, pass most of the time as well an Bon Accueil, kifer mo nani res laba. E apre, wi, nou tourn tourne, me si mo bizin dir kot mo reste dan Moris, wi, Rose Belle. Rose Belle, Rose Belle. E wi, se tou. Like, ti ena boukou question, me mo krwar mo pou fer enn lot video, kifer sinon sa video la pou vinn tro long e mo pa kontan get bann video tro long. E mo pa kone si zot, zot kontan, me mwa mo pa kontan, alor mo pou fer sa video la aret isi mem, kifer mo pou fer enn second part of this Q&A. E non, yeah, si zot ena any question, ekrir li anba dan this comment section, kouma dir an kreol, mo pa kone. Anyway, mo espere zot konpran. E kit enn like, pa kone kouma dir sa. Apre, subscribe to my channel. Well, subscribe to my channel si zot anvi get more. The next video, I will remind you, li pou an angle. So, subscribe to my channel to don't miss this video as well. E the next Creole video ki mo pou fer, mo pou fer enn Q&A avek mo mama. So, make sure to watch it as well. So, yeah, that's it, I think. Mo pa kone kifer mo pe koz an angle, mo krwar mo pa kone. Mo pa kone kouma dir tou sa bann zafer la an kreol. Anyway, salut, non, au revoir, non, how you say see you in the next one? Nou pou zwenn laprosenn video.